kembali di Nijmegen Dat ik weer terug mag zijn in Nijmegen. untuk membawakan kebenaran Tuhan. Om Gods woord, de waarheid, Dan door saya te juga geven. berterima kasih untuk Bapak Pendeta Chris Lakelai Ik dank ook de voorganger, Broeder Chris. dan Ibu yang telah mengundang saya ke tempat ini. En ook aan mij dat wij onze broeder willen uitnodigen Dan naar ada deze beberapa plaats. teman di sini yang sudah mengenal saya. En ook een aantal vrienden van ons, die kennen onze broeder al. Dan saya datang tidak sendirian. Onze broeder is niet alleen gekomen. Puji Tuhan, satu tim yang datang di tempat ini. Prijs de Heer dat ook het team mee is gegaan naar deze plaats. Mereka yang taat. Het is meer dan wonderlijk. Saudara bisa lihat dalam kehidupan saudara. En je kan het ook zien in je eigen leven. Pada saudara taat. En als we spreken over Masih getrouwheid. di dalam pekerjaan Tuhan. En wanneer wij ook in Gods werk, Gods bediening Di gaan. mana gereja ini dipimpin oleh Bapak Pendeta Chris Lakelai. En daar waar ook deze kerk wordt geleid door broeder Chris. Waktu kita taat kepada pemimpin, Wanneer wij ook getrouw zijn aan de leider. Tuhan akan memulihkan kehidupan kita. De Heer zal ons leven herstellen. Tuhan akan membangkitkan kehidupan De kita. Heer zal ons leven opwekken. Bahkan karakter-karakter kita Tuhan. En dat ook ons karakter veranderd mag worden door de Heer. Amin. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Dan di mana teman saya yang selalu mendukung saya dalam pelayanan. En er is ook een vriend van mij, broeder, die ook mij altijd helpt. Saya minta Brother Edo maju ke depan. Ik vraag broeder Edo naar Dan voren te Brother komen. Febri. En broeder Febri. Di mana dalam pujian penyembahan En dat in de lofprijs en aanbidding. saya percaya. Ik geloof. Karena pujian-pujian Want de lofprijs Tuhan yang menciptakan. is ook wat God heeft gemaakt. Amin. Amen. Dan satu pujian penyembahan En dat de lofprijs en dan aanbidding doa en gebed dapat mengubahkan kehidupan kita. ons leven verandert. Pada waktu kita memuji dan menyembah Tuhan, Op het moment dat wij de Heer willen loven en aanbidden. kita mulai bermazmur. En het psalm zingen. Dan waktu kita bermazmur kepada Tuhan, Wanneer wij willen dan psalm saya zingen voor percaya de bukan Heer. kata-kata yang dari pikiran saudara, En ik geloof wat voor woorden ook mogen zijn in uw gedachten. tapi datangnya dari firman Tuhan. Dat is afkomstig van Gods woord. Firman Tuhan katakan begini, Gods woord zegt de volgende. berbahagialah orang yang bersekutu di dalam Tuhan. Wel gelukzalig zijn zij die Yang memuji gemeenschap dan met de Heer menyembah hebben. Die Hem willen prijzen. Apa yang saudara bisa berikan kepada Tuhan? Wat kunt u aan uw God geven? Emas, Goud perak, of uw zilver. Tuhan punya sesuatu Al die dingen zijn van Hem. yang kita bisa berikan kepada Tuhan. En wat wij van onszelf kunnen geven. Pujian dan penyembahan. Is lofprijs en aanbidding. Tanda syukur kita kepada Tuhan Als teken van dankzegging voor de Heer. bahwa kita adalah anak-anak Tuhan yang diselamatkan. En dat wij kinderen God zijn die gered zijn. Amin. Amen. Bukan saja pemain-pemain musik yang datang, saudara-saudara. Istri saya, pendoa saya, En niet alleen maar de muzikanten, maar ook zijn vrouw is hier. Ibu Mei yang biasa vertalen untuk saya. En zuster May, ook dat zij ook vertaalt. Saya berterima kasih En ik untuk ben de teman-teman Heer yang dankbaar mendukung. voor de broers en zusters die mij steunen, Dan saya ondersteunen. melihat semakin hari En ik zie hoe langer hoe kasih meer Tuhan. de liefde van de Heer, De warmte dari kasih Tuhan. de warmte van Gods liefde, Karena ketaatan vanwege Tuhan getrouwheid, bekerja. zal God werken. Amin. Amen. Saya mau menceritakan satu kehidupan. En ik wil vertellen van een verhaal. Dalam kehidupan, In het leven, saudara harus memilih. u zelf moet die keuze maken. Benar? Hidup adalah pilihan. Het leven is keuzes maken. Hidup adalah pilihan. Het leven is een keuze maken. Bahkan Tuhan sudah memilih saudara dan saya. En zelfs de Heer heeft u en mij al uitgekozen. Bukan saudara yang memilih Tuhan. Niet dat u zelf voor God heeft gekozen. Yohanes 15 ayat 16, mari kita baca. En laten we openslaan in Johannes hoofdstuk 15. Ini baru tucinya saudara-saudara. En dit is maar een toetje eerst. Coba kalau bisa Vers kasih 16. ketawa sebelah kiri kanan saudara. Zeg links of rechts van u. Katakan Tuhan Yesus baik. Zeg tot de broeder of zuster. De Heer Jezus is goed. Wow, haleluya. Halleluja. Yohanes 15 ayat 16 katakan begini. Johannes 15 vers 16 zegt ons iets. Bukan kamu yang memilih aku, Niet gij hebt mij, tetapi maar akulah yang memilih kamu
kamu. Ik heb u uitgekozen. Dan aku telah menetapkan kamu. En u aangewezen. Supaya kamu pergi Opdat gij dan zult menghasilkan gaan. buah. En vrucht draagt. Dan buahmu itu tetap. En uw vrucht zal Supaya blijven. apa yang kamu minta kepada Bapa dalam nama Opdat de Vader u alles geven. diberikannya kepadamu. Wat gij hem biedt in mijn naam. Amin, saudara-saudara. Amen. broeders en zusters. Satu pilihan. Er is een keuze. Tuhan memilih saudara. God heeft ook zijn keuze Dan gemaakt. Om u te kiezen en Berarti mij te saudara, kiezen. Tuhan ada rencana. Dat betekent hij heeft een plan. Dan rencana Tuhan adalah rancangan yang baik. En zijn plan is een goed plan. Amin. Amen. Tuhan sudah memilih saudara dan De saya. Heer heeft u en mij uitgekozen. Sekarang sebaliknya. En nu is het omgekeerd. Kita harus memilih. Wij moeten ook Saya keuze katakan maken. tadi. Ik heb gezegd, Dalam hidup kita ada dua pilihan. in ons leven zijn er twee keuzes. Menyembah Tuhan Of God willen aanbieden, atau menyembah sebelah sana. of hem aanbieden nemen over de andere kant, de duistere kant. Maksud saya, saudara tahu? U weet toch wat ik bedoel? Ya, menyembah kehidupan yang gelap, Een leven van duisternis. bukan hidup yang kekal. Niet het eeuwig leven. Tapi kita memilih kehidupan yang kekal. Maar wij willen kiezen voor het eeuwig leven. Tuhan katakan begini. De Heer zei het volgende. Aku memberikan kamu kasih. Ik geef u mijn liefde. Aku sudah mengasihi kamu. Ik heb u lief gehad. Supaya kamu dapat memberikan kasih kepada yang lain. Opdat u ook de liefde van God aan de naasten wilt doorgeven. Amin. Amen, broeders en zusters. Saya katakan tadi, sekarang kita harus memilih. Ik heb u gezegd, wij moeten een keuze maken. Selamat siang Pak Chris. Bapak pendeta sudah datang, Bapak Gembala. Chris is terug. Sekarang kita akan memilih. En nu moeten wij die keuze Apakah saudara maken. menjadi penyembah Tuhan Wilt u werkelijk aanbieders atau van God penyembah worden? setan? Of aanbieders van Satan? Tidak ada di tengah-tengah saudara-saudara. Er is geen gulden middenweg. Sembah Tuhan. Of we willen God aanbidden, of we willen de Satan Kalau aanbidden. saudara di tengah-tengah, En als u voor een berarti middenweg saudara wilt juga kiezen, bahwa saudara pasif. dat betekent dat u passief bent. Tidak ada satu kegiatan apapun. En dat u helemaal niks doet. Tetapi kalau saudara menyembah setan, Maar wanneer u kiest voor Satan te aanbidden, saudara akan ke Gunung Kawi. u gaat naar de berg Kawi, Saudara akan mencari waarzegster. u zoekt de waarzegster. Ada satu kegiatan yang saudara cari. Er zijn dingen die u zal doen. Benar? Is dat niet zo? Ada satu rencana dalam kehidupan saudara Want Gods plan is voor u en mijn leven. untuk mencari kehidupan yang baik. Is dat wij een goed leven moeten kiezen. Ada satu keaktifan. Er is een activiteit. Pada waktu saudara menyembah si setan, Op het moment dat u beslist om Satan te aanbidden. ada permintaan dari setan. De Satan zal ook dingen eisen van u. Saudara harus memberikan anak saudara, U moet misschien uw kind overdragen. atau saudara harus memberikan istri saudara. Of misschien uw vrouw overdragen aan hem. Itu yang saudara bayar kepada Dat setan. gebeurt en dat zal altijd zo zijn. Tetapi pada waktu saudara menyembah Tuhan, Maar het moment dat u beslist, ada satu keaktifan di dalam kehidupan saudara er is leven, er is untuk menyembah activiteit Dia. om hem te aanbidden. Saudara, saya percaya bahwa pagi-pagi saudara akan bangun. En wanneer u vroeg in de ochtend opstaat Saudara akan berdoa. en u wilt bidden, Saudara mencari Tuhan, u zoekt zijn aangezicht, membaca firman Tuhan, u leest zijn woord, dan mulai terjadi en dan di zal het dalam gebeuren. kehidupan saudara. Er zal iets gebeuren in uw leven. Perubahan demi perubahan. Er moet een verandering of verandering zijn. Tuhan tidak meminta sesuatu kepada saudara. De Heer vraagt niet zoveel dingen of iets van u. Tuhan hanya memberikan jalan kepada saudara De Heer wil alleen maar voor u de weg openen, de weg banen. untuk masuk kehidupan yang kekal. Om over te gaan straks naar het eeuwig Firman Tuhan. leven. Gods woord Aku adalah jalan, zegt, ik ben de weg, kebenaran, de waarheid dan kehidupan. en het leven. Satu jalan yang telah diberikan oleh Tuhan. Er is een weg die de Heer heeft gegeven. 1 Yohanes 14 katakan begini. 1 Johannes 14 zegt ons het volgende. Firman yang menjelma menjadi manusia. Het woord dat mens is geworden. Yaitulah Yesus Kristus Tuhan. Dat is onze Heer Jezus. Dalam kehidupan saudara, In uw leven. sudah mengaku dengan mulut saudara U hebt toch met uw mond bahwa beleden Yesus Kristus adalah Tuhan dat Jezus yang Christus mati dan hier is. dibangkitkan. Die
gestorven is Siapa yang opgestaan. percaya Wie gelooft, mendapatkan kehidupan yang kekal. zal het eeuwig leven Waktu ontvangen. saudara mengaku dengan mulut Op saudara, het moment dat u met uw mond Yesus zegt, masuk di dalam hidupan saudara. Jezus in uw Itulah leven firman yang ada di is. dalam saudara. Het woord dat in u is. Roma 10 ayat 8 katakan, Romeinen 10 vers 8 firman zegt Tuhan ons, tidak jauh daripadamu. het woord God is niet ver van u. Ada di dalam hati saudara. Het is in uw hart. Pada waktu kita mengingat Yesus, Op het moment dat wij voor Jezus kiezen, firman mulai keluar. zal het woord ook uitkomen uit ons. Firman-Mu pelita bagi kakiku, Uw woord is een lamp voor mijn voet terang bagi jalan. en een licht op mijn pad. Saudara, Broeders en zusters, bahwa firman ada di dalam hati saudara. het woord Gods Ada is di in uw dalam hati hart. saudara. Is in Ada uw di hart. dalam hati saudara. Dat is in uw harten. Tidak jauh dari mulut saudara. Het is niet ver van uw mond. Amin saudara. Amen, broeders en zusters. Firman yang selalu mengingatkan kita. Het woord doet ons steeds herinneren. Dan itu Tuhan Yesus katakan begini. De Heer Jezus heeft dit gezegd. Aku akan memberikan seorang penghibur, Ik zal u een trooster geven. Roh Kudus. De Heilige Geest. Roh Kudus yang selalu mengingatkan kita. De Heilige Geest die ons bijstaat. Ingat di dalam kehidupan kita. En ons doet herinneren. Terlalu banyak kesibukan dalam dunia ini. En er zijn zoveel bezigheden. Intimidasi-intimidasi yang ada. Intimidaties. Dari berita-berita dunia. En door de berichten die wij Bahkan horen. berita-berita dalam negeri. En zo ook het binnenland. Wat allemaal gebeurt. Saya mendengar Ik hoorde bahwa di pemerintahan Belanda dat in de Nederlandse regering, de overheid. yang mendapatkan UWV kalau nggak salah, En voor degenen die mereka disekolahkan, UWV krijgen, mereka dibayar, zij krijgen scholing, zij worden mereka betaald. harus mendapatkan pekerjaan En daardoor werk te verkrijgen. untuk menjadi waarzegster. En dat zij waarzegster Ja. waarzeggers worden. Wow, zamannya sudah ada saudara-saudara. Dat die mensen waarzeggers moeten worden. Tuhan sudah katakan. In die tijd leven wij. Dan saya katakan pilih, En daarom zeg ik u, kies in uw leven. jangan setengah-setengah. Maak die keuze. Saudara tiap minggu masuk di sini Maak niet een halve keuze untuk voor memuji dan uzelf. menyembah Tuhan. U komt naar deze plaats om hier Bangkit saudara-saudara. de prijs te Firman yang ada di geven. dalam saudara dan Het woord saya dat in u is. yang menghidupkan saudara. Maakt uw Hidup leven. bukan di dunia ini, Niet alleen van deze tetapi nanti wereld. bersama-sama Yesus Kristus Maar Tuhan. ook samen met Jezus Christus. Karena di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Want in die ada naam van kuasa. Jezus is er kracht. Katakan there is power. Daar is kracht. There is power in the name of Jesus. Katakan. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. The power of Jesus. De macht, de kracht van Jezus. Kasih Tuhan De liefde yang van de Heer mengubahkan kita saudara-saudara. verandert ons Dan saya allemaal. katakan waktu kita mengaku Ik heb dengan mulut gezegd, kita, wanneer we willen beleiden met onze kuasa mond, masuk di dalam kehidupan saudara. zijn kracht komt in ons Tapi apa yang leven. saudara pilih? Maar waarvoor? Pada Wat we waktu kiezen. saudara mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Op het moment dat u beleidt dat Jezus hier is. Bukan sampai di situ saudara. Het gaat niet alleen tot zover. Kuasa broeders yang en sudah zusters. diberikan kepada De kita kracht die aan ons is gegeven, ada di dalam saudara is in uw leven. dan saya. In mijn leven. Firman Tuhan yang hidup, Het woord dat leeft. yang baru setiap hari, En dat altijd nieuw yang is. membangkitkan kita Dat saudara. ons opwekt Hidup di dunia ini. om te leven op Karena deze Yesus aarde. tahu Omdat Jezus weet bagaimana keadaan dunia ini. hoe de wereld zal worden. Tanpa Roh Kudus Zonder de Heilige kita tidak bisa Geest hidup. kunnen wij niet leven. Tadi waktu saya masuk, Het moment dat ik hier saya binnenkwam, berbicara dengan tante saya. heb ik gesproken met mijn tante. Dia katakan begini, En zij zei het volgende. bagaimana dengan papi? Hoe is het met papi? Saya kata 2 bulan lalu dia ada kanker. En ik heb gezegd, 2 maanden geleden heeft hij Sudah kanker dioperasi. geleden. En maar nu is hij geopereerd. Waktu dia operasi saudara, En toen hij werd geopereerd, kita memikirkan tentang pembayaran. en dachten wij ook aan de kosten die waren verbonden. Tapi aku bilang, Maar ik zeg, mujizat masih ada.
Wonderen bestaan nog steeds. Mujizat masih ada. Wonderen zijn er. Tuhan bukan hanya menyembuhkan, De Heer geneest niet tetapi alleen maar, mengurus segalanya. maar Hij is de bron van alle dingen. Bulan lalu saya dapat kabar Vorige maand had ik bericht gekregen dari kakak saya. van mijn broer of van mijn zus. Dikatakan begini, En die zei het volgende. kedua kali mujizat terjadi. Als er 2 keer een wonder gebeurt. Satu, Tuhan telah memulihkan papi. Ten eerste, de Heer heeft onze vader Dan hersteld. yang kedua, En de tweede, suster datang, de verpleegster kwam. katakan bahwa papi boleh pulang. En die zei, papa mag naar huis gaan. Tetapi bapak mesti pergi ke tempat pembayaran. Maar daarna moest hij gaan naar de plaats of de balie waar de betaling gedaan moest worden. Waktu mau dibayar, En toen betaald moest worden, seharga 129 juta. was 129 miljoen. Saudara-saudara sudah dibayar Rupiah. semua. Maar alles is al betaald. Sudah dibayar semua. Alles is al betaald. Dan saya katakan, En ik heb gezegd, saya katakan tadi firman ada di dalam hati saudara. het woord is in uw hart. Katakan, ucapkan firman itu. En spreek het Tidak ada woord. mustahil bagi Tuhan. Alle dingen zijn mogelijk bij de Heer. Allahku dahsyat. En God is geweldig. Tidak ada yang tak mungkin bagi Tuhan. Alle dingen zijn mogelijk bij de Heer. Saya katakan, mujizat masih ada. Ik zeg u, wonderen bestaan nog steeds. Wonderen zijn er. Mujizat masih ada. Wonderen zijn er. Dan disediakan bagi saudara dan saya. Die God voor u en voor mij klaarmaakt. Disediakan. God maakt klaar. Saudara nggak usah cari. Voor u. U hoeft Yang het zo saudara ver te cari adalah zoeken. ketaatan untuk melakukan firman Wat Tuhan. u moet doen is getrouwheid Gods woord te volgen. Saya tadi katakan begini, Ik heb dit gezegd. memilih. Maak voor u die keuze. Maak die keuze. Mari kita baca Yohanes 4 ayat yang ke-20. Kom, laten we openstaan Johannes 4. Johannes hoofdstuk 4. Tetapi saatnya akan datang dan sudah tiba sekarang, bahwa penyembah benar akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Vers 20. Jezus zei, de uren komt dat gij nog op deze berg nog de Jeruzalem de Vader zult aanbidden. De Vader zoekt de aanbidders. Sebab Bapa menghendaki penyembah-penyembah demikian. De Vader, de uren komt, het is haal uit de Joden, maar de uren komt is nu dat de waarachtige aanbidders de Vader aanbieden zullen in geest en waarheid. Katakan di sini sudah tiba sekarang En het is nu de tijd. penyembah-penyembah benar. Nu is de tijd voor de ware aanbidders. Pada waktu kita masuk di dalam firman Tuhan dalam kebenaran, Op het moment dat we in Gods woord gaan en kita over de adalah waarheid, penyembah-penyembah yang benar. dan zijn wij de ware Ingat aanbieders. saudara-saudara, Denk eraan kita adalah penyembah-penyembah benar. dat wij ware Pada waktu aanbieders kita mogen melakukan worden. firman Tuhan, En Gods woord zegt dit. kita adalah penyembah-penyembah benar. Wij mogen die ware aanbieders zijn. Pada waktu kita menyembah Tuhan, Op het moment dat wij God kita aanbidden, akan bermazmur. zullen wij een psalm zingen. Waktu kita bermazmur, Op het moment dat kita wij een psalm mengatakan zingen, kebaikan-kebaikan Tuhan. dan vertellen wij, verkondigen wij de goedheid Kebaikan yang Tuhan berikan kepada kita. en het herstel dat de Heer ons geeft. Pengampunan yang Tuhan De berikan kepada vergeving kita. die de Heer aan ons geeft. Pada waktu kita menyembah kepada Tuhan, En op het moment dat wij de kita Heer bisa katakan aanbidden, kepada Tuhan begini. dat wij het volgende mogen zeggen. Betapa besar kasih pengampunanmu Tuhan. Kau tak pandang hina hati yang hancur
Daud. Koning David. Bagaimana Raja Daud, dia harus memerintahkan satu negara. Koning David moest regeren over een land. Dia harus memikirkan bagaimana caranya. En hij moest nadenken de manier wijzen. Dan bagaimanapun juga ada masalah-masalah yang datang. En dat er ook een strijd is, strijd op strijd komt. Tetapi dia tidak begitu pusing dengan masalah itu. Maar hij maakt zich eigenlijk niet druk over die strijd. Tuhan. Maar hij wilde God Dia aanbidden. memuji Tuhan. Hij wilde God prijzen. Saudara kalau baca Mazmur dari 1 sampai 150, En als u leest Psalm 1 tot en met 150. apa yang ada di Mazmur di sana Wat staat daar geschreven in sudah Psalm? dikatakan oleh Daud. En dat David heeft Apa yang kita gesproken. katakan sudah dikatakan oleh Daud. En als wij zeggen, heeft David al gesproken. Yohanes 4 ayat 23 katakan, Johannes 4 vers sudah tiba saatnya sekarang. Nu is Kalau de tijd penyembah-penyembah benar ada. Saudara. dat ware aanbidders Saya zullen komen. katakan tadi, pilih. Tuhan telah memilih saudara dan Ik saya. heb gezegd, maak die keuze. God heeft al voor u gekozen. Maak die keuze voor de Heer. Saudara akan melihat En u zult zien. satu kemuliaan De heerlijkheid. yang timbul di dalam hati saudara. De heerlijkheid die in uw Karena hart Yesus opkomt. Kristus Tuhan Omdat de Heer Jezus yang membentuk Christus saudara. u heeft gevormd. Tadi saya katakan, waktu kita terima Yesus Kristus Tuhan, Ik heb net gezegd, wanneer we de Heer Jezus firman zijn yang masuk aangekomen. dalam hidup Zijn kita, woord is in ons binnengekomen. mulai kita ucapkan. En dan beginnen we uit te spreken. Mazmur 103 En Psalm 103 katakan begini. zegt Gods woord ons het volgende. Saya katakan tadi tentang memilih. Ik heb u gezegd, wij moeten die keuze maken. Waktu kita memilih kehidupan itu, Omdat wij ook dat leven willen memuji kiezen. dan menyembah Tuhan, Om de Heer te prijzen, om de Heer te willen aanbidden. Tuhan akan mengampuni kita. De Heer zal ons vergeven. Tuhan memulihkan kita. De Heer zal ons leven Dan herstellen. Tuhan memberikan kita kekuatan. En Hij zal ons die kracht geven. Tuhan menyembuhkan dari sakit penyakit De kita. Heer geneest ons van al onze ziekten. Saya katakan tadi Daud, Ik heb gezegd over David. dalam pemerintahannya, In zijn regering dia selalu katakan begini. heeft hij altijd het volgende gezegd. Dalam kecapean dia, En in al zijn karena zwakheid. dia sudah memilih Hij heeft gekozen untuk memuji dan memuliakan Tuhan. dat hij de Heer wil prijzen, de Dia Heer katakan wil begini beëren. kepada jiwanya sendiri. En ik gezegd tot zijn ziel. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Loof de Heer, mijn ziel. Pujilah namanya yang kudus. En al wat in mij is zijn Hai heilige segenap naam. batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Vers 2. Loof de Heer, mijn ziel. Janganlah lupakan segala kebaikannya. En vergeet niet een van zijn Dia yang weldaden. mengampuni segala kesalahanmu. Die al uw ongerechtigheden vergeeft. Yang menyembuhkan segala penyakitmu. Die al uw krankheden geneest. Suatu peringatan. Dit is een herinnering. Daud mengatakan kepada jiwanya sendiri. En David heeft gesproken tot zijn eigen ziel. Hai jiwaku, Mijn ziel, pujilah Tuhan. loof de Heer. Karena firman-Nya Want het yang woord, membangkitkan saudara dan saya. het woord zal u mijn leven doen opwekken. Saya ada tempat ini karena firman Tuhan. Ik ga naar deze plaats vanwege het woord. Satu kali saudara-saudara, En één keer, broers en zusters. saya tidak dapat mengampuni manusia. Eén keer was in mijn leven dat ik ooit ook niet de andere mens kon vergeven. Karena sudah tertanam Omdat kepahitan het di al hati saya. geworteld is, de bitterheid in mijn hart. Saya katakan begini, Ik heb het volgende gezegd. kalau dia jahat, saya lebih jahat daripada dia. Als die persoon mij iets kwaad aandoet, ik zal nog iets kwaader hem willen aandoen. Dunia, saudara-saudara. En dat is de wereld. Dunia. Zo is de wereld. Tetapi kali waktu dia baik, saya akan baik. Maar Lebih wanneer baik. die ander goed is voor mij, dan zal ik ook goed doen voor die ander. Saudara-saudara, kata baik, En dat hoort goed, broeders en zusters. orang dosa pun bisa berbuat baik, benar? Ook de zondaren kunnen ook goede dingen doen. Tetapi, kalau Maar orang benar de rechtvaardigen, bikin baik, wanneer iets goed itu sudah kunnen, pasti. dan moet ze al Sudah zeker harus. zijn. Dan moet ze zijn. Amin. Amen. Pada waktu itu saya tidak bisa mengampuni. En op dat moment, die tijd, kon ik niet vergeven. Ada satu pendeta katakan begini, En er was een voorganger die zei het Tuhan mau volgende. memakai kamu, De Heer wil jou gebruiken. tetapi kamu harus mengampuni seseorang. Maar je moet die ander, de andere persoon wil je vergeven. Sangat kaget.
En ik was erg geschrokken. Saya katakan, bagaimana saudara bisa tahu? En ik vroeg aan hem, ja, hoe weet u dat? Saya tidak tahu, tetapi Tuhan yang tahu. Ik weet dat persoonlijk niet, maar de Heer weet het. Pada waktu engkau mengampuni, Het engkau moment lihat dat je wilt vergeven die dalam ander, kehidupanmu, in je leven, Tuhan akan mengangkat engkau. de Heer zal u opheffen. Saudara-saudara, 3 minggu saya berpikir Broeders, dus ik dacht 3 weken over untuk na. mengampuni ini orang, saudara-saudara. Om die ene persoon te willen vergeven. Pada waktu suatu hari, bukan waktu saya, En op één dag, niet mijn tijd. tiba-tiba kami berkumpul satu keluarga. En we waren tezamen als één Kita naikkan familie. pujian penyembahan. En we gingen ook de Heer prijzen, Waktu saya aanbidden. berdoa, En toen ik bad, saya berjalan kepada orang itu, saya minta maaf. toen ging ik naar die persoon en ik vroeg om vergevenis. Waktu Vergevenis. saya minta maaf, En saudara-saudara, toen ik om vergeving vroeg, mulai Tuhan buka jalan kepada saya. en God begon voor mij de weg te Saya openen. tidak pernah berpikir kalau saya menjadi gembala di En ik had nooit gedacht of verwacht dat ik dienaar van de Heer mocht worden. Tuhan mengubah kehidupan saudara dan saya. De Heer verandert uw leven. De Heer verandert mijn Karena leven. Tuhan adalah kasih. De Heer is liefde. Tadi saya katakan, Zoals ik gezegd heb net. begitu besar pengampunan Tuhan. Groot is de vergeving van Bukan onze Heer. saudara hanya diampuni sama Tuhan. Niet alleen maar dat u vergeving Karena ontvangt, kasih yang ada di dalam hati saudara, maar vanwege die liefde in uw saudara hart, bisa mengasihi dan mengampuni orang yang kunt u saudara ook sakiti. de ander vergeven en Begitu ook besar liefhebben. kasih Tuhan kepada kita. Zo groot is de liefde van God voor ons. Wow. You know there is power. Dat is krachtig. Daar is kracht. There is power. Daar is kracht. Boleh kita naikkan satu kali lagi nih? There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To bring every chain, to bring every chain, to bring every chain. There is power. Begitu kuasanya nama Tuhan Yesus Kristus. Dat is de naam van onze Heer Jezus Christus. Kasih yang telah diberikan kepada kita. Zijn liefde die Hij aan ons heeft Yohanes gegeven. 3:16 katakan, Johannes 3, begitu besar kasih Bapa Want als zo lief heeft God de yang wereld memberikan gehad, anaknya yang tunggal. dat Hij zijn enige kepada geboren zoon dunia gegeven heeft aan de wereld. Dan siapa Opdat yang mengaku en ieder die wilt belijden, dia akan menemukan kehidupan yang baik. Hem wil belijden een nieuw Kasih leven Tuhan. zal ontvangen. Die liefde van de Heer. Saya teruskan waktu tante saya katakan begini, En ik ga maar even verder. Toen bahwa was saya het jadi takut karena intimidasi, bukan hanya di Indonesia, Wij kunnen geïntimideerd worden, niet alleen in sakit Indonesië. kanker atau tumor. Door ziekte, voor Dan- kanker of tumor. Kata-kata kita sudah diintimidasi, saudara-saudara. En door woorden van mensen kunnen we ook geïntimideerd worden. Kita mendengar dan melihat orang yang sakit, En wanneer we zien, horen over zieke itu mensen, sudah intimidasi bagi kita. dat is ook als een bepaalde intimidatie voor ons. Dan puji Tuhan bahwa Tuhan ada di dalam kita. Maar prijs de Heer dat de Heer in ons is. Kekuatan yang telah diberikan. Zijn kracht heeft Segala Hij sakit gegeven. penyakit, saudara, Alle ziekten, sudah dihancurkan kuasa setan oleh Tuhan. alle macht is verbroken. Itu nama Tuhan yang ditinggikan di tempat Dat ini. Jezus Yesus de Kristus Heer wordt verhoogd. yang ada di dalam kehidupan De saudara. Heer Jezus Christus in ons leven. Pilihlah Maak die keuze. kehidupan untuk Tuhan. Te willen leven voor de Heer.
Untuk kita masuk di dalam kehidupan Tuhan bersama Moment. firman Tuhan. Wanneer wij het leven voor de Heer zijn ingegaan, Firman Tuhan katakan begini, zijn woord zegt het volgende. aku akan melakukan perkara-perkara besar bersama Yesus Kristus. Ik zal grote dingen in uw leven doen. Amin. Kemanapun saudara berada, Maar waar u ook bent en waar u ook naartoe Tuhan gaat, akan membawakan kebenaran-kebenaran. de Heer zal u brengen. Saudara akan membawa kebenaran-kebenaran Tuhan. Overal. En u zal de Er is waarheid nada. verkondigen. Dan ini adalah gaya hidup saudara dan saya. En dit is uw en mijn manier van leven. Tidak ada lain lagi. Geen andere manier van leven. Walaupun kita hidup di dunia ini, Al leven wij hier op tapi aarde. kita bukan anak-anak dunia. Maar we zijn niet kinderen van Tapi deze kita adalah wereld. anak-anak kerajaan Maar surga. we zijn kinderen van het Dan koninkrijk. firman-Nya bagi kita Tuhan. Dat woord vanwege het woord in ons. Kehadiran Yesus Kristus di dalam De kehidupan aanwezigheid van onze Heer in uw leven itu adalah kebahagiaan kita, is onze gelukzaligheid. cita kita, Is ons geluk. damai sejahtera kita. Onze blijdschap, onze vrede. Kita bisa katakan kepada Tuhan, En dat wij tot de Heer mogen zeggen. Your presence is heaven to me, Lord. Uw aanwezigheid is als hemel voor mij. Your presence Uw aanwezigheid. is your heaven to me. Uw tegenwoordigheid is als hemel voor mij. Your presence Laten wij dit is zeggen. heaven to me. Your presence is Your presence your is presence heaven to me. is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Waktu kita memilih, kita menjadi Op penyembah-penyembah het yang moment benar. dat wij kiezen om voor de Heer te kiezen en aanbieden Dan zullen penyembahan hebben. kita bermasmur kepada Tuhan. Door de loofprijs, Kita aanbidding, mengatakan kepada psalm Tuhan zingen. kata-kata yang baik. En dat wij mooie Apa woorden yang van de Heer Tuhan mogen berikan zeggen. kepada kita. Wat de Heer ook geeft in Apa ons yang telah leven. Tuhan lakukan kepada En kita. wat de Heer heeft gedaan voor ons. Mazmur 22 ayat 4 katakan begini. Psalm 22 vers 4 Tuhan, zegt ook. Engkaulah yang bertata di atas puji-pujian orang Israel. Heer, u troont op de loszangen van Israël. Kami adalah pilihan Engkau Tuhan. En wij zijn uw Dan uitverkoren inilah volk, kami Heer. Tuhan. En hier zijn wij. Dengan kelemahan kami. In al onze Dengan zwakheid. begitu banyak masalah-masalah kami. In al onze strijd. Kami datang kepadamu Tuhan. Toch willen wij tot u Aku komen. katakan kepadamu Bapa. En ik wil tot u zeggen, Vader. Your presence is heaven to me. Uw aanwezigheid Saya katakan is iets wat van de hemel pujian is. penyembahan doa besar kuasanya bagi saya. Loofprijs, aanbidding, daar gaat grote kracht van uit. Voor u en voor Your mij. presence is heaven to me, Lord. Mari kita naikkan pujian ini. Laten wij het Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence,
Dia adalah penyembuh kita. Hij is onze geneesheer. Rinduan kita. Ons Apa verlangen. yang saudara inginkan? Dat is uw verlangen. Tuhan akan memenuhi semua. De Heer zal Karena vervullen. Dia adalah penyembuh bagi kita. Want Hij is de geneesheer. I believe you are my healer. Katakan bersama-sama. I believe. Laten wij samen het lied zingen. I believe. Ik geloof. U I bent mijn believe you're my geneesheer. healer. Ik geloof, u bent mijn geneesheer. I believe. Ik geloof. I believe you're my healer. I believe you are all I need. Yes, Lord. Yes, Lord. Hear our prayer. I believe you're my portion. I believe you're more than enough for me. Meski saudara-saudara yang membutuhkan kekuatan dari Tuhan, kasih Tuhan, kemampuan, Misschien heb je gebed nodig. Gods woord is in ons. Gods woord is in ons hart. Jesus, you're all I need. Kau melihat anak-anakmu U ziet de kinderen neer. memuji dan menyembah Engkau Tuhan, De kinderen die u willen prijzen, u willen memilih untuk memuji kiezen. dan menyembah Engkau. Ze willen kiezen om u te loven, te prijzen, te Karena aanbidden. firman-Mu katakan, Omdat uw woord dat zegt. sudah tiba saatnya penyembahan Nu kembali. is de tijd. Nu is de Jadikan tijd kami aangebroken. penyembah-penyembah-Mu yang benar. Dat wij ware aanbidders van u mogen Kalau kami worden. belum benar, En wanneer wij nog niet waar zijn. kami minta kepada-Mu Tuhan. We vragen van Karena u, Engkau yang Heer. menyembuh kami. Engkau yang membenarkan kami. U zal ons Beri kami Tuhan, Kau perlihatkan kami Tuhan. ziet ons aan, Buat Heer. tangan kami mengangkat. En dat wij de stap kunnen zetten. Engkaulah Dat u menyembuh kami. You hold
ware aanbidders te mogen worden. Pujian katakan, Het lied zegt, masuklah dalam hadiratnya dengan sukacita, laten wij voor zijn aangezicht komen met blijdschap, dengan puji-pujian, met lofprijs, persembahan kepada Tuhan, met aanbidding dan voor de Heer. bermasmur. Psalm, Saudara bisa bermasmur pada waktu saudara. psalmzang voor de Heer. Dan inilah gaya kehidupan saudara. En dit is Saya onze manier van leven. menyembah Yesus Kristus Tuhan. De Heer Jezus te willen aanbidden. Firman Tuhan katakan Mazmur 103. Gods woord zegt in Psalm 103. Dia yang mengampuni segala kesalahan, Hij vergeeft al uw ongerechtigheden. yang menyembuhkan segala penyakitmu. Die al uw ziekten, al uw krankheden geneest. Dia yang menebus hidupmu dari lubang kubur. Die uw leven verlost van het graf. Bahkan dimahkotai engkau dengan kasih setia dan Die rahmat. u kroont met goede tierenheid en barmhartigheid. Saudara sudah diampuni, Wij zijn reeds vergeven diangkat sama Tuhan. en door de Heer aangenomen. Maka sudah dimahkotai En dat wij zelfs bekroond mogen dengan worden kasihnya. met zijn liefde, door zijn liefde. Dan inilah yang saudara perlukan saya. En dit is wat ik nodig heb, dit is wat u nodig heeft. De liefde van de Heer. Firman Tuhan katakan tadi, Gods woord heeft net gezegd, kasihilah sesama. heb uw naaste lief. Jadi saudara-saudara, Dat is broers en zusters. kalau ada teman pelayan saudara yang suka ngeselin saudara, En zo wanneer er ook iemand van ons, onze naasten, onze suka menyakiti mede-arbeiders, saudara, onze medebroers of zusters die u berterima hartstikke kasih. dank daarvoor. Karena firman itu akan datang kepada saudara. Het woord is gekomen tot Dan u. saudara akan bisa lakukan kepada teman saudara. En dat u dat ook kan doen Yang aan menyakiti uw saudara. broeder of aan uw Kalau zuster. tidak ada teman yang begitu, saudara tidak bisa melakukan firman Tuhan. Wanneer er niemand die zo doet, Berterima kasihlah dan pada u ook nooit masalah Gods woord doen. yang saudara hadapi. Dank ervoor, voor wat u meemaakt. Karena ada masalah kita bisa melakukan firman Tuhan. Want er zullen tijden komen dat wij Gods woord moeten doen. Kalau saudara tidak ada masalah, En als u geen probleem hebt, saya rasa kita robot kalau kita nggak ada masalah. dan zijn we gelijk als robot. Tetapi karena nama kita robot, jadi kita ada masalah, saudara-saudara. En omdat we geen robot zijn, zo hebben wij ook strijd. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Firman Tuhan katakan tadi, Gods woord heeft net gezegd. Tuhan yang menyembuhkan kita. De Heer geneest ons. Tuhan yang menebus hidup dari lubang kubur. De Heer verlost ons van het graf. Dan Tuhan memahkotai dengan En Hij kasih kroont setia dan ons rahmat. met goede tierenheid en barmhartigheid. Bukan hanya ditolong sama Tuhan, bukan hanya diampuni. Niet alleen maar geholpen te zijn door de Heer, niet alleen vergeven. Saudara dan saya diangkat. Maar u en ik Bahkan dimahkotai oleh kasih. worden door hem aangenomen en we zijn door hem bekroond. Ada satu lagu katakan begini. Dat is een lied dat zegt. Bukan dengan barang fana Kau menebus hidupku. Yes, teruskan. Yes. Oleh darah.
pujian, penyembahan dan doa. Door de lofprijs. Ini adalah satu kehidupan yang kita perlukan, yang kita pilih kepada Tuhan. Dat is de keuze die wij maken. Karena tidak ada satu lain, tidak Er ada is lain geen andere lagi manier. untuk Geen andere memberikan manier die ons verandert. kembali kepada Tuhan. Dat we terug mogen gaan naar de Heer. Hanya memuji dan menyembah Dia. Dan alleen door de lofprijs en door Doa. aanbidding. Door gebed tot Pada Hem. waktu saudara memuji, menyembah dan doa. Op het moment dat u zelf Hem wilt prijzen, Hem Roma wilt 8 aanbidden. ayat 28 En katakan, bidden. kita tidak bisa berdoa. En in de brief staat van, wij kunnen zelf niet eens bidden. Roma 8 ayat In de 28. brief van Romein hoofdstuk 8, Ayat 28. vers 28. Kita tidak bisa berdoa. Wij zelf kunnen niet Tetapi bidden. Roh Kudus yang membantu kita untuk berdoa. Maar het is de Heilige Geest die Waktu ons kita memuji bijstaat, dan menyembah Tuhan dengan die roh ons dan steunt en kebenaran. ondersteunt. Op het moment dat wij Hem willen Mulai kita prijzen en aanbieden. bermasmur. En Hem willen Dan kita akan psalmen zingen. mendoakan teman-teman kita. En dat we willen bidden voor Kita onze akan vrienden. mendoakan pemimpin kita. Willen bidden voor de leider. Kita mendoakan anak-anak kita. Willen bidden voor onze Dan kinderen. inilah gaya hidup kita. Dit is ons Pada waktu manier kita van leven. melakukan ini Tuhan, Op het moment dat wij dit willen doen, Tuhan akan menjaga saudara. de Heer zal over u Bukan waken. hanya saudara saja. Niet alleen over uzelf. Anak-anak dan cucumu tidak akan kelaparan. Ook over kinderen, kleinkinderen zullen geen Gaya honger. hidup yang saudara Geen pilih, honger lijden. De manier, Tuhan akan memberikan de levenskeuze die gaat. garansi kepada saudara. De Heer staat borg voor Hidup uw dan leven. De Heer staat borg voor Saya uw akan leven. tutup dengan lagu ini, bukan dengan barang fana. Ik wil sluiten met dit lied. Bukan dengan barang fana, kan menembus jiwa. Amin. Demikian saja. Darah yang tiada noda dan celah. Bukan dengan
keuze gemaakt om voor de Heer te kiezen. Ini tiba saatnya saudara untuk menjadi penyembah-penyembah Tuhan yang Dit is nu het moment. Het is nu nog de tijd voor ons. Dalam firman ini bukan hanya untuk pendeta tetapi untuk anak-anak Tuhan. Dit woord is niet alleen voor de voorganger, maar voor alle kinderen Gods. Tuhan mencari penyembah-penyembah yang benar. De Heer wil zoeken naar ware aanbidders. Saudara goyangkan tangan saudara